gagaya makablawan kayo amin, iti naragsak nga oras kanal daw yo nga awan labas. Salamat, iti kanayo nakadayo amang subsubaybay kadagiti drama tayo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod man kinikap sa atleti saan napod no nagan tintay i-drama. Ngam shout out mampay kani Rogelio de la Cruz, Arian Mokay dita Pugo La Union, kani Gina Linchua dita San Quintin Pangasinan. Kasi mantikunanik kap sa atleti, dear manang biyanang, nakairuamak ti umutang, no jak umutang kaslaglaladutak, awan gaganay gayak. Aggagatela kanayon ti imak nga umutang iti kwarta, kaya nagduduma akagawaan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ne, addamat gayam la ko yung akwentas na nanseng. Balitok da italitay. Ay, i-reserve mo man nga rod ti may sa kanyak. Kaano nga alaaw? Inton sumarunong alawas. Agdiskitarak pa ya. Kurang amin ti swildok nga bagbayad ko. Basta sigurado nga alaam Narigat nga may no-reserve ka. Kalpasan na, di mo kayang gatangan. Sigurado datan. Idi pa lang nga kayat ko ti maadan iti kasta nga kwentas. O sige, i-reserve ko nga ruto para ken ka. Ay, agyaman ako na nanaan siyang. Udno ka di dyan nadamag ko. Ngay mutang ka manan iti lending, leti anak ko. Kat anya ko manuin mo tangak manan. Naibagam ka di kan lakay mo, tay may papaniti na itabanag. Ay, nasaanan nga masapol nga ipakaamok ka ni Rodil. Tasyak matlang timang bayad. Una, nga mag-asawa kayo. Rumbang lang nga ipakamong kang kwa na kita aramidam. Ay, sigurado matlang nga hanak nga palubusan nga umutang dayjay, tatang. Pangusaramanan iti kwarta nga utangam, kunanan tumanan kanya. Ano ang nga minayang agpayso ti inutang mo ang kwarta anak ko? Agsusuldo ka mat. Ada nga ron napatag nga pangusarak. Kurang matiswildok. Ay. Ang mga nukumkumpurmi man ti pangigas-gastusam Di mo pa ilang nabaybayaran tayo may sa alon mo. Ita imutang ka man Mabalin ka di, tatang. Hanyo nga pakibibiyangan tararamidak? Palagipla ang anak ko. Si kantumod lang tagpare ko no mailumlum ka ito utang. Nanaan siyang adakon. Umay mo ka di alaan na, ti kwintas nga in pa-reserve mo, letay. Oo, nana. Dati man ti bayad ko, kompleto diyata. Ay na, agyaman na launay, letay. Bag to ti sumarunong agatangak niya, bag. Awan pa'y lakok abag, letay. Saan pa'y asimbang pati order ko ang nagkapoy jay abroad? Di urayak. Ala, bagaan kanto no sumangpag. Si Kati umuna apang ibagaak. No mapilim ti disenyo akayat mo. Thank you, nana. Maria Isabel, umayak man? Ana, agtugaw ka maray. Anya ti bagang? Nuhang ka nga bisi, agpasintro ta. Inta agpasalon. Ay, pasensya kan Marilete. Ngamawan ko na ta. Kat no nagidyan ta nga imutang itilinding. Naibus mon. At ang amin nang usarak maray. Kastaya. Inton maminsan tulangan Ni, mayat ta kwentas mo amaray. Italaan adlaw ko. Ginatang ko kaninana ansing dato nga kwentas. Balitok day tamaray? Wala. Igamam ka di. Hanak nga gumatgatang itipi kay nga kwentas. Aping ita ka lang late. Naggap-gap po. Nagpariban kan sama na Da kasayamat no, agpapinta sa Rodil. Saan magkit day? Ngam nangalami ti kwartang inaramat mo ngay. Ay, ako. Ay, inlibre nak ni Maria Isabel. Anya? Nasabat ko man ni Maria Isabel itay. Kasla saan mo't ang nagpariban? At talaga nga saan, ata, foots, pati inaramid na kanyan. Di na kano kaya ti Mariban, taba ka madadal di buok na. Takwintas mo ngay. Nangalaam. Nagsilap mo. Balitok na ta. Ay, kwa. Ay, Nangalami ti day takwintas ko na. ay, kwa. Ni Maria Isabel mo't lang Binulot ko. Siguradong lang litay. Jak kayat ngumot utang ka para lang iti kakastabang banag. Uwan ka di. Narigat yung utang.
Aginggat ka bailanta. Liklikan ta ti umutang, Lite. Mari Isabel, mabalin nga no agdamag nila kay ko kanyam kat ibagam nga si Kati nang ilibre kanyak nga nagpariban niya. Anya? Kan orete ko intas ko, ibagam nga impabulod mo kanyak niya. Ah? Ay namare, ape masapul nga agulbud ka kin nila kay mo. Basta, Amo maray, saan ang nasaya at nga ululbudam ti asawang? ay na, sa bali nga ron ti ugali da dyan nga asawak. Ag-ungat no maamo na nga syakti na gastos ka dagitoy. Sinangpat mo't gayaman tilakom nga bag na naansiyong. Kasangsangput na laang itay, Lite. Manong ay ti presyo dagita. Kita ti price tag na. At damot laang dita. Saan nga agpapada ti presyo da kita? Ah, ay, dato di kayat ko ne. Mala, muti nga rudan tay supot ka. Kwa na naansing. Napay. Mabalin nga agpauna akpay lang. Pakilista pay lang ti balance ko. Kaano nga, makabayad ka no bilang lang. Into next month, no maalak di sweldo, agbayadak nga dagos kanyam. Awan ka di trabaho ita, Lite, anak ko. Awan tatang, Aguray ka. Unat matang tabuok mo. Nagpariban ka ka na eh. katuwan na tatang. Bagay ako matlang datunat nga buko. Kita anak ko. Dakil sa mo ti magasgastos mo iti binulan ngam ti masusweldom. Ayos lang data tatang. Mabalin ko matmanan ti aglon no kayat ko. Nabayaran ka rin dagiti mo na nga inutang mo. Saan pa matkait di? Sakbay nga umutang ka manen, agbayad ka pa nga umuna. Di mo ipalumos ang mailumlum ka iti utang para lang ka dagiti awan mo't kay iskan na abanag. Anyang awan kasus kan nakat mausar mat dagiti ututangak. Amo ka di ti asawam ti kastangar aramidam. Awan bibiyang ni Rodil no maipapan iti kakastoy nga banag tatang. Saanan nga masapul nga maamuan na. Anya? Umot utang, kan agas-gastos ka saan nga amo nilagay mo? Ibagang magingwa na nang runal dagiti utang anak ko. Napanak nagbayad iti utang ko iti landing idi na minsan na aldaw, Mariletay. Aya, kat, Salsalud-sudin da kamat ijay, Mare. Mano ka nun abulan, asaan ka nagpakpakita? ay kwa. Agbayadak tumatlang ano agsweldoak. Agbayad kan, Mare. Overdue kan samot tang. Saan nga bali, tamabayadak tumatlang. Isabel, nabayagaw asaan ang nagpakpakita ni Kumarim Aliti kanyak. Adda ka di balay da. Adamot nana, nakasaritak pa idi kalman. Anyat masapulukan kwa na. Adda ngamin utang na, asaan na pa'y anabayadan. Anya, adamot utang ni Marileti kada kayo nana. Won, saan pa'y a fully paid tibag nga inala na kanyak? Ay, una yan day di Marileti. Maiwaras samot ng utang na. Amangan no saan pa yung amo nila kay natikas tangar aramidan na. Ay matuo ka na nga rodon amang ururay itibayad na. Di mo't agpakita kanya kaun. Umayak man, Rodel anak ko. Nay, adda kayo maganta ta. Ay na, saan pa nagawid ni Lite? Saan ati anak ko ti gagarak, Rodel? Sikati kayat ko ang makasarita. May papanday to iti panagot utang ni bakit mo. Ha? Utang? Wan, naiwaras ti utang na. Amok nga inlimod na king ka. Ha? Kinapod no na barok. Adon tilon na. Jak amo ano nakabayad ang. Anya? Idi pa'y lasang kaibakakin ko na. Asaan nga umut-utang, tanarigat agbayad. Ngam imutang latagayap. Kasaritam to anak ko. Malusyak nga amana. Awan denggen na. Amangan lusyak nga asawa na ti denggen na. Ay, madanagan ak barok. Amangan nudak kaluuna yung ti utang na. At daman ti salutsudakin ka, Isabel. Anya day ta, Manong Rodel? Amok anasingid ka agayim ni Lite ang asawak. Apin ni Marilete, Manong? Pudno ka day.
Asikatin nang ilibre iti riband na idi na minsan. Kan sikatin nang ipabulod iti balitok akwintas na. Kinapudno na ni Marilet iti naggastos para iti reband na, manong. No may papanmat iti kwintas, ginatang na dayjay kininanaanseng. Anya? Pasensya ka no saan ko ana ibagbaga, manong. Mabuti nga ngamin numaranaak ni Marilete. Ungayang, sapsapulan damat lang iti lending anagutangan mi. Ta saan pa'y anakabayad, manong. Ay, una yan, tikasta. At dapat daddo maalon na. Jak amo ano na bayadan nan. Naggiddan kami ngamin idikit. Siya, nakabayad ako mun. Isabel, amang kit din o dapat tinagutangan adi mamaw. Day tatijak amo, manong. Tano daddo ma. Ado ti kwarta ni Marilete. Manulaang matisuswelgon mi iti trabaho mi. Ay. Agsakit ti ulo na kastoy lang. Nagsasanga siguro ti utang dyan sa hawak. Masaya at magtanagawid kang litay. Apay ayala kay? Apa di mo yung bagbaga kanyak na adugaya mong ti utang mo? Utang! Uy, hangkang nga maawatan? Di ka naglibak. Tanagpudno ni kumari may Isabel kanyak. Apa kasta ka bakit? Idi pa lang nga ibagbaking ka, di mo unay ti umutang. Ano santa, ano anya ti suswildon ta? Awanan bibiyang mo, tasyak matagbayad kadagita. Kanaday may diti balay itay. Agsingir ka no iti utang. Ha? Awanan litay. Kamatindakan dagiti nakautanam. Eh, anak man nga ungutan? Siyak matagbayad ko na! Ngimsak na asawa. Rumbang lang amok mat ati kastangar aramitan. Naimbag ko ma, no negosyo ti pangusaram kadagita akwarta. Ngam saan ba tapagpapintas mo kan igatang mo iti kumkumpurme? Agin babak nang ka. Hangkaman nga makibibiyang. No utang ko lang. Siyak timang bayad. Uy, tatang. Apay nga nagpulong kayo ka ni Rudil? Wen, tamnumamuan ti asawam, ti kastangar aramidem, anak ko. Amoy lang nga rudan ti ugali dahi diyang nga asawak. Nagpangit. Sika tinaalas ti ugali na. Maaramid mo pa tagilimod iti asawam. Ni, apay, adayang mat maitulong ni Rudil kanyak. Manulang mat ti masuswildo na. Agpada kami lang mat. Manulaeng ti suswildon na, ngam at least, saan ana ilumlum iti utang akas ka? Saan nga itagnanayon, kat mailimod mo dagita nga utang mo? Tano saan ka makabayan? Ijay balayaw ti pagsingiran dagiti nakautangam. Kan maamuan tumilaang ni Rodel nga asawam. Asino dyan may diti balay tayo litay? Nakautangam siguro marinda dyan. Wan, imay nagsingir. Anyat problema maya, Rudil. Agsalsaludsuda ka na sayahat. Yung kasta ti pa nagsungsungpat mo. Manakibiyang kamat gamin. No kasta mo lang ka na yon. Saan ka napakibiyangan? Makaamu kamutan ka dagiti utang mo. Kadiwan. Ang kanya-kanyatan. Diyak maguston ti kasta nga aramidam. Siyak nga asawam ti babayin mo. Narigat ti madan iti managutang nga asawa. No agsasaw kamot kaslahan mo nga napadasan timutang. Wan! Ngam no umutang nga, ipakaamukin ka nagbayad ka dagos. Sige ngay! Inlimod mo kanyak ti may papan ka dagita utang mo. Sapay dadak kilagatad. Lanya tinangus-usaram ka dagita kwarta ah. No na umakan di pumanaw ka. Awan bibiyang ko. Ay talaga! Pumano ako! Tsak kaya ti mailumlum iti utang, gapo iti misis ama nagutang. Asawa ka? Umjak mo, no asawa mo't lang ti pangibilbilangam kanyak litay. Pasensya kayong tatang. Ngamdya akong maanusan ti aramid ni liting anak yo. Ah, saan ka ti amaala iti nasaya asaritahan da ito Rodel? Narigat ako sa sarita ni litay tatang. Isupay kayo diti makaungit. Diya akong maanusan ti kasi yung ugali na. Amuna ama di tirik na. Tain limod na ti may papan kadagiti utang na. Yung isupay lang tadaganas na makaungay. Rodel, Iti kasi dyan aramidan na. Jack among no asawa ti pangibilbilangan na kanyak tatang. ala, mawatan ka Rodel. Uray ay ayatem ti may sa tao. Nululbudan na ka. Talaga madismaya ka. Nang runa pa ikad inlimod na ti kinaado ti utang na. Nagyaman na, tamawatan dak tata. Pasensya kayo. Tauray siya. Amok ajak ka ba ilan abayadan ti utang na? Tamanulaang mat ti masuswildok iti trabaho.
Talaga nga pinanawan na kunti asawak, tatang. Basol mo lang. No apa pinanawan na kalitay. No apa imot ngamin anaturod ka nga imutang. Katidakis na, inlimod mo itasawam. Ba nagapagsakitan launay tinakam na kingga. Basol ko matkig di Saan nga may parbang di kas nga inaramid ko? Mahilig kang tumat ngamin nga umutang anak ko. Ay, Diyok, amo no niya tirumbang nga aramid at tatang. Agagit ka agtrabaho ka. Inutam abayadan dagiti inutang mo. Anyat amom, ang mga numay ayaw tirik na rin ni Rodel, kat agsublin tumutlaan ka. Diya ko naman nga mapasamak dahi tatang. Naimbagla nga ang tanaranaan ka dito'y balaya ulit Di ka mo't agpakpakitan. Nanaan sing. Imaya, tao may kusingiran ti bayad ti utang mo kanya. Awan nga pulos kwartak tadta. Nabayagan da nga utang mo. No di mo mabayadan, isublim lang ang tibag kanya. Awanan ajay bag. Inlako kun. Pinagbayad ko iti dumamat lang nga utang ko. Anya, Ano sa nyo pa'y ate aguray niya? mano abulan anagururay aklete. No kasta mo lagayam, ipabarangay kalaangan. Ijay sango ni Kapitan ti pagsaritaan ta. Ha? Ay sana. Handa nga ipapabarangay anana. Pasensya ka, ngam narigat ka mo ngami nakasarsarita. Di mo amo ti agtungpal iti karem. Naglangan ka manan, Marilete. Dakal ti parekot ko tadta Mari Isabel. Agigidan dagiti umagsinger iti balay. Ni nanaan sing in pabarangay nak. Pinanawan nak mati asawak. Saan mat amabalin akas tamlaktaan, Mare? No saan ka asumrag iti trabaho? Di nakarkaro asaan ka makabayad iti utang mo. Amangan numaikat ka pa'y iti trabaho. Han ko nga kaya ti agbiag. Nasaysaya at sa norno sa klangan dagito'y sakak. Kasla kaya't kunti mailungonan. Ay sus, saan Pang-asim, ta saan akas tati bagbagam, Mare? Anya langan ti panunutan dagiti tattao nga makakita kanyak ngay. Pinanawan nak di asawak, gapo iti utang. Siyempre, at damat labason mo, Tanagilimod ka nagulbod ka kini Pare Rodel. Iso siguro anadismaya. Ay na, Diyos ko, haya. Ala, anak ko man. Saan akas ta, Mare? Saan pa'y anala daw ti amin? Mailintag mo pa'y dagiti bidot mo. Lita anak ko, inyagan ka iti si Daum. Nagdinengdengak, sinagpawak iti tinuno abangos. Ede suyulat ta itan, tatang. Ne. Apay kastatil lang ang nakatugaw. Naglaladot ka ba, anak ko? Nagbabalaunay dagita abagam. Nakatingig ta ulam. Kaslag kakapsot ka. Naggayad pa taking baba abibig mon. Apayan? Ay, awanan. Nadagsan unayan ti bagyak. Nakapsutak nga permi. Ipan konsan, tatang. Ha? Ipan nasasawang ba? Ikaw mo man tangiwan mo. Sumrak tingilaw. Nadagsan nga raw dato'y subilkon. Kudkudan nyo man kit ditimugin ko, nagatal. Hanak nga makakudkud ta nadagsan dato'y imak. Ano niya? Di kang sama ngamin mangmanganan, anak ko. Nakapsutak nga raw dan nga angal-ngal. Kahit mo tasubwang ka, kumapsut ka talaga, ano di ka mangan? Awanan ganas ko nga bibiyag tatang. Kasla kaya't kunti agina na. Mala, umay ka tasubwang ka. Urayan na ka, tayo na mangala itin na po balay. Ay na, Mare. Apay ngay akas tamad tantilangam. Nagkutong kamatan. Ay, naglalaok ti parikot ko, Mare.
Anak makaturturog, anak makapangpangan, awan ng tipigsak. Di ka nga min unay agpampanunot amare, tapno saan ka ang ma-stress. Panagrik na ngamin kadag mamaysak. Awan ka kampik, awan ka binadang ko itibiyag. Ada kami amang tulungin ka, mare. Ada ni tatang mo. Di mo itulok nga at iwanda nga dagiti parikot mo. Patib karam ki di ti pakinagam mo. Parikot ko nga ron, no kasano nga makabayad akiti utang ko. No kasano nga mapakawanak di asawak, kat subli anak. Nasakit ti ulok nga agpanpanunot. Kasla bumtak, kasla mabagtitak. Ada tao. Tay, gusto kan bakit? Ngalala, gusto. Di ka nagsangin bakit? Inawagan na ni tatang. Katimbaga na tika sa saad mo. Iso ang nagawit ak. Ala, panawan kayo, tapno makapagsarita kayo ana imbag, mare. Ay, mare, agyaman nakitipan ng sarong karmita sawa ka. Awan anyaman na, pare. O sige, patuloy ko. Pasensya ka. Mo pinanawan ka liti. Bunga lang ti sakit tinakam ko dahi jay. Ngam saan itan? Sakit di tagdawat iti pasensya akan pamakawan mo. No, saan ko mga kasjay tinaramid ko? Saan ko mga napasamak ti kastoy? Sorry nga talaga, Rodil. Nala, napakawangkan bakit? Agpaimbag ka nga rudan. Agpaimbag ka, tayin inutin ta abayadan ti utang mo. Ha? Ay, kwa. Siyakto timang bayad kadagi dya inton ag-imbaga. Kasaok dagi dya nakautangak. Mawatandak mat siguro. Siyak timang sulbar iti parekot nga naramid ko, Rodil. Tulungan kan to bakit? Basta agpapigsa ka. Kat nun imbagan kan, di mon ulitin tinaramid mo, wan. Uwan, Rodil. Promise nga perme. Idi naging bagak, inkarigata kabinayadan dagiti nakautangak, kaya't naragsakak taurikas jay tinaramid ko, tinulungan naklat ti asawa ka nagdiskitar, iti pinagbayad ko kadagita. Gatita si rubalan sakon, awanan utang ko, tanadidigira akon. Mabutang akon nga umutang, iso nga igagad ko tagtrabaho, tapno matulong akmat ti asawa. Alakastan, tigayem mo, Leti. Alagagayam ditan, tinagpatinggaan day tapakasaritaan ti may sa kabsat, diti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat na kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Hello gagayam, nabara kablaaw, kada kayo amin, ngagbuy-buyakan, nagtangdangag, kadagiti amin nga uploads to gayam yo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kani kabsat iking, saan napod no nagantin tay patangatang drama itangam, sakbay na, makablawan man pay amin ang grupo tisya si Baru Arupa Macau Chapter from Taraki. Ni Ma'am Leonora Bautista di Pangasinan, kani Ma'am Jenny Lo Ucharan. Kasi manti ko na ni kabsat iking. Dear Manang Biyanang, kapadasa kiti may sa abalasang ti padramakken ka. Sa nga ili iti lugar mi day ta abalasang. Kat pagin nagawan dagiti babbaros ngarman, gaputa sexy kan napintas. Dandani amin na lalaki makayawan iti kinapintas na. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Umay ko man, isublitay binulod ko nga igadan, Marimileng. Agyamanak Ay, apagisaw. Agarami dak itikan kanin ita. At tausarang ka. Pasensya ka, no medyo nabayagan ti pa nang isublek, Maray. Nay, asino day tan napintas abalasang nga gisalsalapay di ka? Ay, kaanakak, mare. Ni Carmay. Nagbakasyon man dito'y balay. Aya, kakit-kitak Ay na,
nabayagan dito'y balay. Nasurukan na makabulan na dito'y maray. Ay, kasta ay Ay na, manuak mo nga minan arum marijay balay. Tano dagduma sumro ti rayumak. Nagpintas mo day ta balasangan. Balasang pay. Naiuwan maray. Agsap-sapol iti trabaho na. Ang ngawampay mo na sa bulan na. Dito'y samat ti papapanandag itay babaro sa lumablabas si balay no kwa. Ay nawan. Nagadaw ti umay mga aram kinkwa na maray. Agsusublat dagiti babaraw sa magsarsarong karken ni Carmay. Ay, makapuyat pa'y kiidin do na duma. Makin anak ngay. Jay burida kakabsat ko. Jay gwapo akabsat mo. Ay, Isugayam ti malaan ta ka anak ka, maray. Kahit kumusta ngay mo na Jacob sa mo? ay saan pa'y laan nagbalbali mo Babaero lat tamaray. Ay, inlaklakay na nga ron at ikinachikboy na, maray. Ay nawawid maray. Pumayak man na namiling. Ay nay, si kamo gayam ruday. Sumra ka Nagyaman na, nana. Ala, urayo mo ni Carmay aka anak ka. Tagdigdigos pa'y laeng. Wan na. Ayun. Agdaawit ko alamas na. Kinamulak iya karayan. Nagpanitang kami ni Jaygan. Ay na, ay nagimasin nga. Naimas nga alsumanday ta. Wan na. Pangaldawan tayo. Ta makipanghana kon dito'y balayo. Ay, kawin abaraw. Mabalin latta. Kasanungay. Agkasarta ka din, Carmay. Siya kamat. Duwa nga Domingo tapay lang nga agon agkasartan. Haan pay, Di tanto malati turungan ta. Amo maaya. Hanta nga maibagati gasat nga kunada. Amo maaya no sure nga data ti ag-asawa. No siya, sigurado ako. Apay, sika. Alangamin ka pa'y lahat ngaya. Jakman amo Rudy. Bastahan ko nga sure no data ti kagasat iti udina. Ngam, ada ipakpakaasik kaniyam. Anya day ta, Carmay. Pangpangaasim niya. Han mo man nga ibagbaga ti about iti relasyon ta. Isikret tapay lang niya. Ha? Wana, no kastati ko nam, Carmay. Sika, timasuro. Thank you, Rudy. Nakapalpatan. Ay, maturog tan Carmay kanakan. Tanay, rabiain. Ay, anak pa nga maturog, ante. Umuna kayon ta daw urayak nga umay. Ha? Sino? Tao po. Umayak man. Niling, Carmay. Naimbaga rabi yun. Ay, isuday jayan daw urayak, ante. Naidong. Hidong. Nobyom ka day. Kunak man nun ni Rode tinobyo. Eh, kayo kindi maturugan, ante. Tama pa pastor ka naidong. Kunak lakit din no nakaturog kan, Carmay. Haan, ata inururay ka nga rod. Ay, nagwapo ka nga talaga, idong. Nagngato data agong mo. Agyaman na, Carmay, ha? Uray sika. Nagpintas ka. Ayun. Adawit ko akikin chocolate. Di mo't paboritom da gito, eh. Wow! Thank you, Ay, uray nabnab sugak kat mga nakmanan basta favorite ko. Ala, mangan ka nga roden, honey. Uy, tangiwat mo. Han mo pig sa ante hani nga awag mo kanya. Mangag na kanya, ante. Kita niya ko, ma. Awan mo dakas na. Agayan ayat ta nga roden. Bastahan ko nga kayat nga maibulgar ti relasyon ta idong. Isikret tapay lang niya. Kituwa na. Sikati makaam mo, Carmay. Nay, papa na manong ikain. Unay mo't day tabang bang lumon, nagpigsa. Inlak man ikan iti pipino ni Miling. Maring ading ko. Apay, agayat kaayakan ni Mari Mileng. Si Kamat. Sila'y bagbagam. Agayata, bakit pa'y laang mat?
Kat, apay nga ron nga kami ti Pipino. Basta. Sige, mapana ko. Kat sa nakasapatos ka. Kat saan ka mga agpailay. Abay, dakas ayaw ti agsapatos. Malamin ti sa akak. Sige, mapana kon kabagis. Naimbag nga oras mo, ading karme. Da kayo matgayam, tata. Umunag kayo Anyag gagarayo. Umay ko itad kin ni Antim da ito Pipino. Baro nga apit da ito, nasamit. Kastaya. Ayabak ka din ni Antek? Ay, saanan. Uray taada kamot. Ha? Ay, wan. Kaya't mo ti barbecue. Inta ag barbecue ije crossing. Ha? Katuan Paborito pa matdata. Kan balot. Ala, mapantangaro din, Carme. Mabit lang nga rutag sure panak. Ay, saanan. Aray bungbungan da ka manan dagi jay lalaki jay. Nagsurpan ka. Kastamong. Sanak nga rin nga komportable, tata. May mayat ng short panak. Tapno presko ti legs ko. Oy, Auntie Maring. Anyat sirsiripon nyo dita. Nay. Si kamot gayam syunay. Ay, kunak masino itayan. Umayak ko madumawat iti kalamansi, ante. Sino ay tikit kitaan nyo? Ay, kit-kita nga rin dagi jay limabas itay. Jay kanakan mo ni Miling jay maysa. Nagkuyog dakan ni Rudy akalugaran tayo. Mas daawak lang tayo din namin sa nakalman. Ni Idong ti kadwa na magmagna di ta kalsada. Ita, ni Rudy may. Inton bigat. Sa bali manen ti kadwa na lalaki, ante. Ha? Ay, sus! Narigat ti agsasaaw. Angam adong ti mangmanggag ko at chismis. Maipapan iti dayta babae. Anya? Ala! Ay! Agmarmarites na mutun, ante. Ibagamot kanya katap namuk mo ti mapaspasamak syunay. Anya ti mo may papaniti ka anakan ni Mari Milang. Diya kaya ti agchismis. Ngam agsusukat ti boyfriend dayta akarme. Agrurutap sapay kidi. Anya? Ay sapay nagpintas, nagsiksipay. Ha! Anom ti kinaseksi kang kinapintas no playgirl mo't, ante. No kasta, nobyo na ni Idong, nobyo na pa ni Ruday. Ay, basta. Diya kaya ti agsawaan ti tanarigat ti mapabasol. Basta no anya ti makita yo ay kukas jay latan ante. Nay, nakasukat ka manan, manong ikay. Papanam ka malaman. Inakman ikandamiling itiripulyo. Anya, ginatang mo ti Repulyo, kalpasan na ipadawat mulaan. Talaga akasta. Sungaron nga do ti ginatang ko. Ta agiparano dakmag. Kanayon mo arigalwan ni Mari Mileng. Ibagaman tagpaiso kanyak manong. Agayat ka kang kwanan niya. Nita, agisam-isam kidin. Agayat ka ni Mari Mileng. Ay sabagay awan makunak kang kwanan tan nasingpot kang nagagat. Mayat pa iti pakisama na kanya. Sige. Mabana kon. Mangan kanton. Tamarabya na kagawid. Ayun. Umutang man pa iti sang ribong na da, kabagis. Pangusaram aya. Gumatang iti agas ko. Tay, pang maintenance ko. Malala. Bayadak to no mabayadan datin lakok a Pipino. Nay, anjat gagaram iking. Kwa. Umay ko kumaitad to yung repulyaw. Apay, kasla na ulimak dito yung balayaw. Awan ka duwam? Awan tay kaanakam? Naday ti silid na. Agsel-selpon Ay, damagam man no kayat na ti agbarbecue miling. Tamapan kami iji cruising. Sige. Mabit laang iking. Wanya, nabisog ka mo lang, Carme. Wen ngam kayat ko pati mangan iti balot, tata. Sige. Mangala ka lang tabayadak. Agpaisom Ay nalumok magakno si kati kadwak. Carme, agta ko maibagakin ka. Sabay ko matadinak guruguraan. Anya data?
Mabalin ka diti agaram ken ka. Ay ayatan ka ngamin, Carme. Kat mabalin ladta ah. Ngam ano sama ti ag-araram lang niya. Han mo nga namnamaan nga aklonan ka nga dagos. Wen, kasta talaga ti agaram. Adda nagasat, adda mat saan. Inabatag, palubusan nak nga agaram ken ka. Nay, Carme, papanam, nakasukat ka manay. Dagasan nak ni Rudy tante. Agpasyar kami kano. Anya? Ay de, kita atan ay. Agsusukat mo't alalaki ti pakikuy-kuyugam balasang ko. May sa kumalaeng ati pakirelasyon. Di mo paggigidanan dagiti lalaki. Barkadak lang dagi dyan, te. Jak patsenday ta. Kinaadaw ti mangmanggig ko. Makit-kita da kayo kanaw itiruar. Agsusukat alalaki ti kakuy-kuyug wow. Ay, sige, ante, mapanakon. Pasensya kayon nga, kagurgurak nga mente masersermonan. Pumudot tila payag ko. Ay, manong ikeng, pudno ayang agar-aram kakanukan ni Carmay. Kunakman no ni Miling ti kursunadam. Miling ngay bagbagam mo, maring. Pagan anok mo dayjay ngay. No kasta, pudno ti damag, ni Carmay ti arar mamanaw. No ibagak awen. Dakas aya, kabagis. Ay na, manong aya, di kan mainayon kadagiti babaros nga agar-aram kan kuana. Kana mga nusan lang nga agar-aram dagijay. Ang mga no inaklon na idaamin nun. Awan pa inaklon na kadakwada. Ay na, kanagdinamag a pinaggigidan na nga inaklon dagijay agar-aram kan kuana. Ado tinubyo na manong. Mabatak lang no nagkasardan. Ay so, sulitak manong di ka mainay-nayon kadagijay lalakay. May bayamida, tama nga no may pasubo ka dita. Basta'y ayatak ni Carme. Makayawan ako unay iti kinapintas na. Di nakapagan ano dayjay talakay kan. Para makita. Awan lin na kayan kinayat. No diskarte ti maywayat. Nagyaman na. Tapi na nagnagam ti panagayat mo kanya. Babayan ti panangirok mam iti bagim kanya, Carme. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko kanya, Rudy. Oh, agyaman nak. I love you, Carme. I love you too, Rudy. Tangay, adda na pasama kiti nagbagatan ta. At kasarta ko man. Wento, hanpay lang nga tanta. Aywan, ayan nga di utang kanyam. Ah. Ate, 5,000 tayo ta, Carme. Pagluganan ta ka din agawid, Carme. Tricycle, wano jeep. Ay kwa, uray umunakan nga agawid ta, dapay papanak niya. Inakpay nga minigatangan ni Antek iti agas na. Kuyugan ka na. Tapno, agkuyog tamat lang agawid. Ay uray haanan, ta inakto pa'y agpako ko. Ha? Sige nga ro. Baliwan tanto man ang tagdate, ha? Wan, Rudy. Pasensya ka, no medyo nabayagan na, Carme. Traffic ka namin. Ayos lang, Edong. Awan problema. Guys, kasalaw. Patuloyin ta ka diti plano ta. Ti santa pa nagawid inton rabi. Katungan, maturog tan ito'y ele. Uy, ag-relax ta mo, Carme. Ay, wan gayan. Ada jay bagbaga kanyang nga kwarta. Uy, di ka matalakan. Matamdaman ton ayawat ka. Tagdata dito'y kaaduan ti tao. Jak pa'y la makabayad ken kakabagis, Wayne. Tanay, awampay kwartak. Naalam samot tan tay bayad ti pipinaw. Di mo na pang ka nagsingiran. Wayne, adda pang usarak iti kwartak. Anya, apay akin grocery ti adda ti sirok ti lamisaan ni jay kusina. Ha? Ay, di mo pakibiyangan na jay maring. Adda pang tidak iti dayjay. Anya, asinaw, ipadawa mo laan. Ay, kwa. Ilakok gayam. Sige, tadapay pagpanak. Groceries para kada kayo kini Carme, Mileng. Ala, itid ka nga itid, iti kong kumpurme ikeng. Aggas-gastuskan para kada kami iti kaanakak. Ipagpagapok iti ka anak ni Carme, Mileng. Iso nga ayos lang. Nay, apay,
Di na ka pa'y pinaay ni Carmi ay Saan pa'y Mike? Isumainduyik ka garam. Aging gadinak pa'y lapaayon. Sige, Idong. Ag nga katasubuan ka niya. Sige, Carmi. Nagdungo ka talaga. Tsak nagbidot ang nagatin ka. Ay, mas nadungdungo ka ata amin nga kay dawak kat itin mo. I love you, Idong. Mwah. Awalan kayo itibain. Carmi! Idong! Ay, ni Rudy. Ay, tumaraytan, Idong. Dirasam, umayakan. Apeanas ka na tumarita. Itanya ang gabo. Basta umayakan, dirasam. Maturog ka nito'y balay da antik niya, iking. Apa turugan dak dito Carmi? Wan ata ni rabiin. Ang mga numakasalaw ka iti managdakdakas nga tatao. Ay karoon na. Ngam, pagturugan nga. Si kaano kaya't mo di maturog i-jesilit ko? Ha? Agpaiso Carmi? O sige, kaya't ko Ay na, amuyo ka day, Auntie Maring. Naglaban ka no da Rudy kan Idong, ija story di kalman. Anya, apay kanungay syunay. Ay, naglaban da? Gapo iti may sa babae. Ni Carmi day ta. Anya, nagdin ng randa. Ikawan nagadaw ti kamuol da. Ay, sauce. Masikugak, auntie. Anya! Kahit masikog ka kahit. Ay, hasinaw ti ama ti sikog mau. Ni Rudy, auntie. Ay, ayabam nga rod ni Rudy dito'y balay. Takayat ko ang makasarita. Yak mamati asyak ti amati sikog ni Carminana. Naimbag ko ma, no siyak laang tinubyo na. Ngam adu kami maggayam. Kasano abigbigak nga anak ti sikog na. No kastateramid na. Pinaggigidkan da kami anubyo na. Anya? Carmay, pudno ka day ti ibagbaga ni Rudy. Auntie, Agsaw ka! Pudno ka day! auntie. Anya! Iso ala ting itak. Jak bigbiga na putot ko ti sikog mo. Carmi. Asino nga iti pudno nga ama ta sikog mo, Carmay? Saan mo't nga aklonan ni Rudy? Kuha, auntie. Nagkamali ak sa matgayam iti atap. Naidong sa gayam ta ama dato si Kugko. Anya? Ala, kasarita tangarod ni Idong. No siya kumalaang tinubyong Carmi. Mambali na bigbigak tayo taputot ko. Ngam, pinaggigidran da kami, bay. San lagayam ada kami kinirudy tinubyong. Nagadu kami. Si katama dato ininawak, Idong. Masiguradok dahi ta. Lading idag. Ngam jak mamati Carmi. Di na lukwang. Pangasim. Damag kong adda ka relasyon mo at taga kabangibang nga barangay. Kat adda ka lupa asawa da. Anyan, magibabain ka, Carmay. Jaklaim pagarap akas tagayam ter aramidaw. Pakawanan na kuma, auntie. Anya lang ang ibagada kiti dadakil mo. Abagan no ibagada, abinaybayan ka, Carmay. Nang runa, kaawan mo't maitudom nga amata si Kugma. Ay, auntie. Malagip ko gayaman no asino ti amato si Kugko. Asinaw, Ni tataiking gayam. Anya, amom ka diti ibagbagam, Carmay. Uwan, auntie. Di ba naturog na minsan ni tataiking ito balay? Apay, pati ni Iking, nakarelasyon mo. Kasla kastan ata. Nag-abay kami mat nga naturog idi na minsan, auntie. Anya! Ay, didak man pabasulan iti tayo tamileng. Apay nga iramraman dak dita. Kay inusintiak dita. Kuna mo ngamin ni Carmay, ang nagkaida kayo, kanaw, idinaturog kay Jay Balay. Uy, ngam awan na pasamak, iti nagpaitan be. Nagpatingga kami la itar arakop. Ngam awan na pasamak kada kami. Jay agpay sula ang ti ibagam, Iking. Agpay sungarod ti bagbagak.
Dagitay nagado alalaki anak relasyonan na ati pagdamagan niyo. Sana siya? Hala nga raw. Pasensya kan iking. Nagdamag akla ang mukidi Iba kami dyan ka nakam. Sa di nakiramraman dita. Naupay akong kang kuana. Talalaki gayam. Sige nga raw. Agawid akon. Ala, pasensya kan, wait. Anya ngay, makitam ita, manong. Di husto di kunakken ka ide. May ramraman ka lang dita kunak ide. Ay, huwag nga raw. Dandani kan napasubaw. Ay, diyan may tulok Amun di karbiday ka. Awan na pasamak itinagbaitan may. Talakaya kon. Amun ni karbiday ta. Ha, Oh, mangilawlawan na dyan babae. Nagadumagayam tinubo yun Lawlawan kong. iso ano maminsan, manong. Saan nagaputan na pintas kat armamadagusan? Amuan pa yan na imbag ti ugali na. Sana balay. Tadya ko nagaram. Talakaya kon. Pinanasulaan tinagaram manan. Talagagayam alakaya kong kabagis. Mandya kon. Kasta unay babawi ka nagaram, itikas kan ni Carmi tanagadumat kayam tinakirelasyonan na. Kalpasan na syakti pasubo na ang mga ko itisaan kumat aputot. Di manaw nga rod ni Carmi iti lugar mi kat manipo di din saan kon anakit kita. Daitaman ti kapadasak ajak tupulos malipatan. Tigayam mo, iking. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan, dayta pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Thank you kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Naimbag nga oras yumanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Dulpo, saan napod no nagan tintay i-drama ita. Ngamsakpay na, makablaaw amampay ni Norman Vincent Dumangas, dita Midsayap, Cotabato. Ni Lynn Abig from Oman, kani Jenny Batala, kan amin na nakamang ti pamilyana. Kastiman ti kunani Kabsat Dulpo. Dear manang biyanang, may sa kabalo, adadwang anak ko, babae da adwa, kaya't agpadada abalasang. Ti maysa nga anak ko, agsusukat ti boyfriend na, kaya't ti mat maysa awan na pulos, uray maysa nagbalin a nobyo na. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nay, anong sangsangitam, Amy? Buy-buyaam nang italadawan nyo iti nobyom sa kagsangit-sangit. Apay, nan ano tanubyom, anyat napasamak ken kuana. Awan, tatang. Iso na lang, Awan manan. Linukod ak manan, tatang. Anya, ayaw na yan. May kaduan ray ta apan nakalukom anak ko. Di kan tumat nga minagnaknakam. Kunak akilatisem pay nga umura tigalad ti may sa lalaki sa kanto agtalagkan ko ana. Gamdarasudos kamat ngamen. Sumurot ka dagos no awisin da ka. Ngala, agrelax ka. Mailiw-liwag mong tumot lang day ta. Data nga minta naglaka nga mamat pati na tanga. Amin nga ibagati lalaki pati na. Ay, huwag nga ron Anya nga nilino ko naman ay. Kanayon da nga lukuan ti kabsat ko nga mahanmat nga madigdidigira. Kanayon ko matabagbagaan. Awan mo't dengdenggen na. Nadagaram kan kwa na, aklunin na adagaws. Tinapay amo na naimbag ti galad ti lalaki. Anak lang nga tultuladen. Nadak mango. Natanangak nga agdis-desisyon. Siya ko mga tituladen ni Eme Imbag kay tiyatahan nga masiksikugan. Ano nga raw? Isa maminsan, saan ko man ngagdardarasudo sa mga klon iti lalaki?
Umaya ko magpasyar di balayo, amangan na dagunget, Diana. Ne, asino ko mamatag-ungat ngay baldo? Apay, awan na ya, Diana. Hanmat nga ag-ungat ni tatang ko. Ti kayat ko asawin, awan nobyang agunget. Pangala ko mamat itinubyo kat awan mat. Single nga kan na yon. Apay ngay, kat di kapsat mo, agsusukat tinobyo na. Iso na ngamhaan kanya. Mabutang nga maluko. Ay, diya kaya ti maitulad iti kabsat ko, Baldo. Kan na yung dangal lukulukuan. Kaslatad ta, nagsinadamanan ijay na udi nga boyfriend na. Ha? Nagsinada na ya? Katnuwan! Ngam, apa nga di makal nga dagita matam. Ha? Ay, awan, Diana. Ay, no kasta, single manan ni ading mo nga Emi. Katuan single manan. Nga madamdama ag boyfriend manan nga dagus. Anya? Ay, wan, madamag ko man lahat. Manong tawan ni tatang yawn. Nasuro ka na nga 16 Ni, sana madlawan niya. Kasala 50 lat taon na. Nataer namin. Ay, talaga nga nataar ni tatang mi. So te karo-pro-pa mi. Wan nga raw. Napigsa ti dara ni tatang yaw. Nagpipintas kayo nga anak na. Naimbagmantas sana mga asawa. Haan siguron. Tahan mat nga agar-aram. Iso na ate ar-araman da. Ay, sana maliklikan. Ta nataer ngamin ni tatang yaw. Talaga nga ado ti agkurso na dakin kwa na. Uwan nga ron pati ba bakat papapansin da kanya na. Ha? Ngam, apay nga napan kan ni tatang ko ti saritaan ta. Ano di ako namtadtay? Agpasyar kay di balay me. Makitan to, Diana. Inton addawayak. Naimbagang orasyo, Tatadolpo. Mabaling tagpasyar? Nay, sigamat gayam baldaw. Sumra ka. Agyaman tata. Talaga nagtaer kayo Uray nakapambalay kailangan kat rumarlat at ikinataer yaw. Awanay, nagkupasan ti kinataer ko baraw. Talo makayak matay. Ay, nataer kay tata. Agyaman ak ano kasta baraw. Kasi no, ti pasyaram ni kadi Emi wano ni Diana. Ni Emi ko ma, tata. Sige, mabidlang ta ayabak iti silid na baraw. Aga sa matdata? Kasi sinadala ang iti boyfriend na nga maagpaarmanan nga dagos. Nadamag siguro ni Baldo ang nagsinadan iti nobyo na isa pinasyar na di kamsat mau. Awan sir, bete pa nagpapintas ko. Hanmat gaya masyak ti araman ni Baldo. Ha? Apay kurso na adam ayan ni Baldaw. Iso na, tag-kurso na da kanyak. Tay bagbaga na nga agpasyarid to balay. Kamsa bala matipasyaran na. Makapasuron nga. Ay, Jesus, pangasim. Dadi mo gurguraan di kamsat mo, Diana. Saan na ba nabaso no arman ni Baldaw? Pinakitaan na siguro iti motibo iso nga pinasyardan. Diana. Siyak ti loklokoan ni Baldo Kanayon na pa nga ibaga nga napintasak. Iso nga amok nga krasnak. Ngamtad ta sa balitaraman na. Anyat ko na nakin kaaya. Kuna na nga nga pasyaran na kide. Nga mabayan ka no lang. Tadtani mat gayam ti araman na. Ay, kit, bye-bye amon Bareng kayatan ni Emi ni Baldaw ta nasingpet da niya abaraw. Naggaget pa Saan ba't siguro ngagsangit ni Emi no ni Baldo ti pakiinayatan na? Awan inururay ko tiyo umay ni Baldo. Apay nga kasjay. Katanyat mabalin mo no ni Emi ti kayat na nga armay. Siyak nga ruod din baga na ibi nga pasyaran na. Ay, diyak kaya ti malaslas tugan. Nagaram ka din ni Baldo ken ka, Emi? Uwan tatang. Kat, aklunam ka day. Diyak kamutang. Kasla awan mo't panagayat ko kan kuana. Diyak ngamin kayat timikiinayat iti kalugaran tayo.
Ay nano siya kamay sa kayat ko ni Baldo para ka. Nasingpit na baro na jay. Nagagat pa'y. Di nakalakit dilukwan na jay. Aklunam kit din. Panunutok pa'y mo't ana imbagaan, tatang. Ay nano sa bali alalaki. Di ka agpampanunot. Aklunam idaadagos nga oray di mo matunay am-am mo ida. Gamji kalugaran tayo, karupa tayo pa'y, panunutin pa'y lang. May mayat ni Baldo, taam-am mo munday jay. Anyo nga pilitan mo na nga kaya tatang. Ha? Basta dumkit din ni Baldo eme, hang kayong agbagay. Ha? Kan salawahan ka di dayjay, aglas-lastog. Pag kunaam ngay manang, Wana ta kuna na nga siyak ti pasyaran na idi. Ngam si kamat gayam. Kuna na nga siyak ti araman na ngam si kamat gayam. Bulbulas tugi nga lalaki nga. ha? Itod mo ni Baldo kanyak na nabayagan nga siyak ti bagbagan na nga araman na. Ninamnamak pa'y mat nga roday ta. Iso nga baybay amo ni Baldo. Basta damkit din. Tapno ituloy na ti imbaga na kanyak idi. Pagbigyan na ka din. Tapno mapadas ko matante madaan iti boyfriend. Awan ka di pa ni Baldo, tatang. Ha? Umay ka di dito balay? Isumati ko na tatang. Pasyaran na ka no. Kahit, anya ti planaw? Aklunam ka na wano bastedem ni Baldo. Ay, kasla makaritak mo titimbaga ni Manang Diana. Ha? Makarit nga. Di na mo kakasla kursunada na ni Baldo. Kasla jak maten kaya tapaluspusan. Anya? Kahit aklunam nga raw. Unsa, tatang? Padasam nga aklonan ta aglaban ta eme. Ha? Payalapdan nak manang. Ikadno ngay adamot panagayat ko ken ko ana. Unam to pa kan ni tatang idengahan mo nga kaya ti makiinayat iti kalugaran tayo. Ikadno ngay nagbaliw ti panggedeng ko manang. Wana nga maamumat nga siyak ti damo nga kayat na nga pasyaran ko ma. Ngamjak man amo. Tasi kamatan ti paspasyaran na. Ala, saan kayon nga grikyar? Di yung pagapaan ti lalaki. Saan laan ni Balto ti lalaki? Wen nga roda. Adamot kabsat ni Baldo nga artek. Ison ati pagpaarama manang. Ay, saan na numartag tumot lang? Oray agbaak kandayana. Nuartag tumot lang ti pakyasawaam. Pagan ano kumamat nga minday jangay. Pipya ni Baldo at anasingpat. Ti problema nga rod, katsyak ti kayat ni Baldo manang. Saan asika? Naimbag nga oras mo, Baldo Barok. Umayak man. Tatadul po. Na kayo ba't ngayam? Sumar kayo ah. Agyaman na, Baldo. Ala, agtugaw kayo tata. Itaman pa yan, nakaumay kayo dito balay. Napatigsakit dito gagarayo ah. Wait, tanay. At Monday, mapaspasama kay Jibalay. Anya? Apa tata? Pangasim ba raw? Di ka pala mapanin Jibalay, tanay. Agap apamutin nagtagkabsat gapukin ka. Anya? Ni apa nga tata? Ay, jag amo ka nagijay. Kasla na laubing. Basta sika ti pagapapaan da. So sardingan pala ti umay ijibalay. Pasensya ka na. Jak ngamin kayat nga aga panagitag kabsat nga pulang ti lalaki. Anyan? No kasta agayat da adwa kanyak tata. Wan siguro ah. Pagimunan damutan ti tunggal maysa. Ay, makaisumakmot ka na gadyadwa. Ay bon. Sino tinang pukis ka na kayo, tata? Magbagay yung matapukis yaw. Anda ti maar kayaw. Ay na, tayo ka anak akman di dya ilay. Dahil dya iti kanayo namang pukis kanyak. Apay, kayat mo ayat ti kastoy apukis baraw. Ibagap mo kayat mo, ta kuyugan ka. Ha? Ay, saan tata? Saan akong nagpukis? Kayat kong ti agpalong hair. Anya, wala ta, agpalong herak. Sakto, ipakulot ti mordong na. Anya,
Anyat itsuraan mo nga, no, kasta ti buok mo, baldaw. Ay, mayat ata. Sa akong to pakuluran ti murdong na ti blan. Mayat napintas. Sige nga ron. Mapanakon baraw. Nagilaang ti gagarak. Mabit lang tata. Nagluto ak itay iti puto. Ramanan niyo. Itimplahan kayo iti kapiyaw. Ay, sana nakababain. Basta kapi kayo tata. Gumura ak no paayon dak. Ramanan niyo, tilinutaw. Alang arod makamuka baraw. Ni, apay nga adda ka, Baldo? Umay mo manan araman ni Eme? Bulbulas tugi kamat. Kunam idi nga syakti pa syaram. Ngamjay mat gayam kabsat ko. Nang namnamak pay mat ngarod. Pastor kam ni Baldo manang. Tata importante nga ibaga na kanya. Kanuri siya. Ada na patag nga ibagakken ko na. Sana da kayo ti gagarak, Emi, Diana. Ha? At dala ko maibaga ka ni tatang nyo. Importante abanag. Adda ka din ni tatang nyo. Right. Papay ngay kanak iti baldaw. Ginatang mo ka din na ito, oy. Buwan tata. Brand new na ito. Nakita kami tayo t-shirt mo iti kalman nga abot-abot. San mga bagay kag bato iti kasya tata, nataer ka. Kasta ti may bagay kin ka. Adda nga umubing ken tumaer ka no dayta ti isuot mo. Anya. Ay sus. Yamanak nga rod di mat kulak adi ka pala umay ni ti balay. Di kayo madanagan tata. Awan armag ka na kiti anak yaw. Si kamot ti gagarak. Saan mo't nga isuda? Ayaw tata. Mabalintag pakuyo kada kayo intong bigat no awan aramidin yaw. Sa dinaw, baraw. Ijay barbershop ti kaanakan niyo. Ada nga mintay kaanak kak apapukisak. Kit jakmat amo no sa dino ti shop ti kaanakan niyo ijay ilay. Ay katuwa na. Ala, kuyugan kay taw. Sarabalay ta awan pa'y araminak no bigat. Baldo, pudno aya nga ararmem kano dagiti agkabsat nga Eme ken Diana. Paggidgid da nemmet kano ida nga armen anak ka. Anyamot day ta damagan na nang. Nakadamdamagan niyo mo't dita. Day ka amom laptan lima payag nga rod ti daga. Nadamag ka kadagiti istambay gestor. Palso day ta adamag na nang. Saan nga amin na may danon kada kayo kat pudno. Iso adi kay mamati adagos. Iso nga rod nga ikon-confirm ka nagpaiso no saan. Awan kinapudno reta. Subsobrahan damot istorya. Inaram ko lang na minsan ni Emi. Sinarde nga ko. Kan jak inaram ni Diana. Day mga agpaiso ti dila dagiti maritesen aya. Nayunan dati istorya. No sana manayunan, makisayan. Huwag nga rin Iso dahi ti pag-aapaan ti tattao. Tama na inayunan ti istorya. Kat, apay ngay asinardengam nga inaram ni Eme. Nagbabawi ak na nang. Ni Diana kumaa. Naumamangam ni Eme. Basta awan ti type ko kadakwadan na nang. Ibabawik ti panagaram ko kani Emi idi. Anya? Ayaw na nang. Gumatangak itinuang. Anya? Kasano amay pastor mo? Busy ka mo't iti pwesto mi jay ilay. Ipapastor ko kani Tata Dulpo na nang. Manang Diana, nagkuyog mo't manan datatang kan Baldo. Anya, napanandamanan ngay. Kanayon matlatan ti panagkuyog da. Ada ka no mapandagatangan anwang. Ipatarakan sa kano ni Baldo kan ni tatang. Apay nga ipatarakan na ngay. Anjak amo amanang, kastamot tinangag ko asaritaan da itay. Damagan tantuan ni tatang no sumangpet. Han ka din nga agar-aram ni Baldo kanyam, Eme. Saan mo tun manang? Si Kangay. Karo ang ahaan. Basta awak nga rod. Apay nga taasim mardeng nga agaram kanyak. Sapay planok nga aklunan. Taamok adinak to pagladingitin dayjay. Bye-bye amon. Gusto matkit din maawan ta araman na kanyatan. Tapnohaan ta nga ag-apa. Ay, sa bagay mo't kit di manang.
Dahil ti anuang katrigalo ken ka, Tata Dulfo. Ngam di mo ibagbagang hinted ko, No, dagdamag, ibagam mo impatarakan ko lang ken ka. Apay gay, regalwan nak iti kasta. Sapay nagngina ti pananggatang mo daw. Awan problema iti day, Tata. Basta parakan ka. Nay, apay ka di nagsaya at kakanyak. Awan, basta nasidag dirik nakin ka, Tata. Maay-ayo ak tungkal makitkitak tinagtaer arupam. Ala, yawid tam tinwang mo. Tata Dulfo. Nay, apay kay may ka dito pagpaspasturak baldaw. Ura tao may kabalunan. Nagluto akiti pansit. Kan nagtimpla akiti Diyos. Ay na, nagtaktak ka pa ilaeng. Umay kan, mapanta pa'y agmerienda di sirok ti mangga, Dulfo. Nay, apaya berbir nga sanak ngay baraw. Basta umay kan, yag mo ti imam, takibiran ka, Dulfo. Awan pa ni tatang eme. Awan pa'y mat, manang. Ni, nagbayag matan nga napan nagpastor. Wano adamanan inaramid na ijetalon. May, nayara. Ayun yung anak ko. Tulungan ka. Ni tatang deja. Anyat papaspasama ka ni tatang. Di yulok-lukatan tirinaw Bayan nyo ang nakatrangka. Ala, apay, anyat mapaspasama kada kayo. Kasla da itartarayan niyo, tatang. Awanan bayin na jabal daw. Na, dandanirak ginundawayan. Ginundawayan nga? Laimbag ata nakatarayak. Ay, jak maklaon tinaramid na. Jak laim pagaraw. Bading matgayam na dya alalakay. Anya? Idarom ko lakuman kahit ang mabainak. Isa baybayan yaon. Ala, anya tinaramid na kada kayo, tatang. Ay, saan na masapol nga ibagak. Basta awanan bain na jay. Isumad na nakasaysaya at kanyak. Kansang kaibaga na anatairak. Bading matgayam tilukaw. Pudno aya ti damag baldaw. Ginundawayang kanon ni Dulpaw. Ije kataltalunan. Pudno aya abading ka anak. Kat kayat mo kanong asawaan ni Dulpaw? Grabe mo na ito adamag. Song batam tinamdamagag. Pudno aya abading ka. Ay, basol ko nga rin ayan o kasto iti kinatao. No kasta? Wala nang badingag. Basol ko nga rin. Tsakmat nagayatan ti kasto yung kinatao. Ay, anak ko, aya. Malaalala. Ay, di ka nga rin nagsangitan. Di ka madadagan. Awan, tagbaliw kanyak. Patpatgen kalata nga anak ko, Baldo. Tata Dulfo, mabalin ti umay. Pangasim daw. Di nakpadpadasan ta mga numakabil ka. Aday wanak. Di ka kumagbutin kanyak, tata. Iso ngay mayak, ta umayak agkid daw iti dispensakin ka. Gapo iti naramid ko ken kay ti kalabas. Pakawanan na kumano na aramid ko ti kasjay. Ikarik, saan na maulit ay jay? Basta pakawanan na kuma. Ala, sige. Mapakawan kan. Agam pasensyakan. Kanay dumistansyakin kan. Kan alamon dyan luang mau. Saan? Kukam na jayan? Ay saan? Isublikan ka tapno awan to ti isid. Sidir mau. Kat pangasim. Di kan umay dito'y balay. Idi damo, talaga nga madayo tiriknak kini Baldo akalugaran mi. Nga mi dagbaybayag mayat manen tilinangan mi. Ngam kitni, amunan dagiti limitasyon na, kat ammo na matan ti agbaid. Nagipatakdar pa yan iti parlor na iti sango ti balayda. Alakastan, tuy gayam mo, Dolpo.
Alaga gayam, di tamanan, tinagpatinggaan, day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para ti script, kaniti drama, to'y gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless, kada tayo amin.